Haflong kali. Lasi nanglitum an nelitum chuniri kangtung abang ke nanglitum voyang abang nelitum klem nangnelo, mane seluk sodak abang klem nangnelo. Ilitum ladak non choche junje along abang le ilitum armu chitura, ilitum ta nanglitum jongsi dolo ilitum ta ningje thupo, ilitum ta iphi kachiri abang chiru irelo. Apotsi ilitum dothi na labangso kechoche junje abang ke ilitum chunche thik abang ke ilitum ingthupo. Kali pulo tangte ilitum ningje throk ake choche kejunje abang ke ilitum jongsi seluk sodak atum an pajap rong pulo tangte kaprek atum an nangli chokpo, ilitum aphan abang ke bang aphi nangji dilo. Koson nangkepilong dak dima apotsi kamathalo. Apotsi nanglitum an chuniro, nanglitum social media pachingdano. Lasi nanglitum hadak kedo a-Karbi asongjapo songjapi atum an ta ladak le vang ra. Ilitum ladak abang anuttin ta pika ong chivan krai ra. Ilitum ani chini mani ni thon ba ke ilitum hem chi-o pen labangso kachesong along nanglitum ta nangchidon ra ilitum chesong ra pen nang, kangchir ta chechak ra pen nang. Athe ilitum ta ningje throk ke chechak elo apotsi nanglitum ani chini ke labangso along nangchidon melo. Lalo bo teng ilitum atimang plengpo. Non bang throksi bang Guwahati si pon lo, pon ilitum ta birta lo lo nangpilo. Guwahati Medical College along si alangtum an si langbom pusi pu. Guwahati setame alangtum an si langbom pu setame non ilitum banghini dolang. Ilitum banghini lake Juna Sing Rongphar pu neli pon ko dolang. Labang ke nelitum non acherap tum dolang. Alanglitum tame nelitum along si dolo pusi ningje thelo. Lasi kadokave abang neli chunirilo. Nanglitum abang seluk sodak atum an abang pajap nangnelo. Ilitum ladak choche junje lo mane armu chitu nang, ladak abang ilitum iphu, ichap, sutot, ekdom, bak, bir, ane tum chepaklang nang choche junje armu. Lalo pulo tangte ilitum abang Karbi Anglong Autonomous Council ta alangli ta vangve jokje, lapen ke Assam State Government ta alang Himanta Biswa Sarma ta vangve jokje. Lahelo neli nanglitum an chuniri abang ke, nanglitum aphan prapjin pen kadokave a-Karbi ta ladak le vang lamlo. Ingkoi ra throk amuluk abang ke chetong lap ateng lo ladak. Kedamtang tarik, itum tarik 16 an kachetong tang arni an abang ke chetong lap ateng. Puvoiphit setame pini abang lason suluk sodak atum an nangjaplo. Puvoiphit setame ilitum along non neli isi chuniri kangtung, songjapo songjapi atum aphan ta neli isi chuniri kangtung, hadak Phelangpi, Klopi adolong along, mate zero point along setame alanglitum aphan neli chuniri kangtunglo. Nanglitum suluk sodak abang klem nangnelo, tovar karangkha abang ke nanglitum klem nangnelo. Lasi nanglitum dak le vang oi, ladak le muluk chepong nang, armu chepong nang. Ilitum ingsamjin pen chesong nang. Kali pote alanglitum ta ilitum aphan nangkedak ma koson sila kamathalo. Apotsi nelitum banghini dolang. Banghini poke nanglitum ta nangdodun detlo, ladak chesong rap pen nang. Apotsi nanglitum violent ma klem nangnelo, ilitum ingsamjin pen klemlo pulo tangte ilitum Tuliram Ronghang chot Himanta Biswa Sarma ta dak chevang nangkokji. Thanlo neli pachini kangtung neli inut, nelitum bang sirkep kachesong, bang sirkep kachesong pen angbong neli inut Lipson Kro, nanglitum aphan ta chunirilo, Phelangpi along hadak zero point along abang ke kachesong abang suluk sodak abang ke atum an pajap nangnelo, nanglitum ta dak le vang lamot, lasi ilitum dak chesong rap pen nang. Kalite suluk sodak atum an ilitum pajaplo pulo tangte latum abang ilitum aphan nangkepri abang si kemathalo. Non ason ilitum ingsamjin pen chesong nang vang oi. Lasi hala korte bang throksi atum ta alang ma Guwahati Medical College si langbomlo pusi. Lasonsi birta longlo. Apotsi nanglitum ta dak vang oi, nelitum banghini dolang apot, nelitum banghini ke arjap rukpo. Arjap rap pen nang. Nelitum abang chithe tik ke, chithe tik ke, reng tik ke pusi dobompo. Lahenlo.